como esta gente dice que estamos aquí con un nuevo video para el... Bueno, es un vlog. Y hoy les voy a mostrar la naturaleza de Granada. Ahí está Valentina. Venga Valentina, pues muéstrese. Hola. Córrete bien para atrás para que Manuel se vea. también. Venga, pues muéstrese. Siéntese al lado. Ahí están mis Emanuel, no hagas al intento. hermano, mi prima. Y pues nosotros acabamos de hacer una fogata. Estamos allá. Y pues les voy a mostrar cómo quedó la fogata. Ya. Hola. Vean. Vean la fogata. Esas luces es el pueblo. No se ve bien. Pero ya tampoco se ve. Puro se ve la fogata. Les voy a mostrar un recorrido por acá. Vean, mira, salen. Espérate. Mire pues. Siga alumbrando. Va a caer un árbol. Hay un árbol. Tienen que ser bien cerca. Miren, estamos con una linterna. La linterna nos Bajemos está... hasta por allá. Vamos a bajar hacia abajo. Agáchala. Ay, yo ya me mojé las medias. Vean, pues, por allá es un potrero de nosotros. Por allá estamos en... Es que hay muchos huecos. De día, si él hace otro video, se los puede mostrar. Vea, es que mañana les voy a subir otro video y va a ser el mismo que si se hace ver mejor. Por allá está la calle. No se ve bien, pero bueno. El pueblito de Granada, esa es Y la el carretera. Miren, el cielo tiene muchas estrellas, pero no se ve. Oscuro. Mira hasta dónde. Tiene demasiado, no le cabe ni una estrella Y más. casi me caigo. Vamos, bajemos. Por allá. Por allá queda un parque. Ese que está mostrando por allá es un parque. Con una luz. En la luz esa por allá es un parque. Este es mi hermano. Bueno, el permiso que voy a alumbrar el parque. Eso estaba por allá, es el parque. ¿Este ve? Alumbra el parque. El parque se llama Loco. Bueno, sigamos bajando con nuestro recorrido. Sí. Y que no nos volvamos a caer. Ese ahí es el parque. Bueno, vamos a seguir con el recorrido. Baby. Me parezco borracho. Miren, pues. Acá seguimos. Kevin está mirando a la tabla o al piso. Porque está caminando todo lento. Ay, ¿cuál es este? Oye, aquí hay un hueco. Vea que no hay huecos. Vamos a volver a subir. Uy, no. Todo lo que me pegué para subir. Vamos hasta allí ya. Vamos hasta allí. ¿Y Vamos a seguimos? seguir. De verdad que de día se lo vamos a mostrar mejor. Ajá. Permítale Porque también. ya. Emanuel va a subir otro video y se lo va a mostrar también. En el video de Emanuel va a aparecer yo. Y si Kevin quiere que yo aparezca en el video, va a aparecer. Bueno, ya casi llegamos al voladero porque estamos en pura montaña. Pura montaña, caleño. Ay, Nos allá vamos a está tirar. la carretera. Por allá hay una bajada para bajar el carretera. Ay, bajemos por allí. Allí hay bajada. Y subimos Sí. por allí. Bueno, ¿Dónde nos cogen? Venga. Venga, bebé hermosa. que Bueno, por aquí hay seguimos. pura basura, yo no sé por qué. Venga, vale. Un cochino. Listo. Bajemos con lentitud. Vamos a pasar el video para que alcance nuestra prima. Esa que está alumbrando por allá en mi prima.
no sabe bajar. Va, pausa el video, nos vamos a meter por un lado muy estrujo. Acá llegamos a la carretera. Acabamos de bajar totalmente. Por allá va a pasar una moto. Y lo que quiero es que subamos por allá y llegamos otra vez al camino. Sí, que vamos a pasarlo. Pero espere, me cayó ¿Por allá dónde? mi ¿Por llanta. acá? ¿Por el potrero? ¿O por la subida? Vamos por allá. por la subida. Vamos al parque. Pero de una, en un momentico. Vamos a ir al parque para que lo miren bien. Acá hemos llegado al parque. Como sube la montaña me cansé. Pégame las manos al tubo. Y ya lo nombro para que se vea. No. Gallinita. Mi mamá dijo. Bueno, vamos a coger un ataje para subir. Vamos a coger un atajo para subir. Ahorita acá seguimos, ya vamos a volver a subir. ¿Dónde está prendido eso de la fogata? Estamos corriendo. Ilumina el camino, no. Me voy a dejar solo. Bueno, arriba sigo grabando. Acá llegamos a la casita. Nuestra casa que está por allá. Donde dormimos. Y todas. Les quería hacer ese recorrido. Por eso. Espero que les haya gustado todo esto. De Granada. Allá del pueblo. Espero que les haya gustado este video. Denle like y suscríbanse. Y si no les gustó, pues denle like también. Hasta la próxima.